Chini TTAADC ni Honorable CEM, tei bini logi chini Honorable EM, Shri Rajesh Tripura, tei oboni logi chini Honorable MDC, Saudagar Koloi, tei oboni logi chini senior leader, Shri Dada Aghore Debbarma, tei oboni logi o area ni chini leader, Deepak Debbarma, Da Rajin Debbarma, tei omoni yak, tei Sri Munglia, tei local ni joto leaders rokno ani khani hamjakmung tei chibai yapharwi koyekta kok sanai, jehetu chini Honorable CM jora kisa sa, omoni ulo bo bini teibo program tongkho. Ang tini o pandao phaima je phainai joto lukurokno hambai rwo puila ono je thanai ek mas, thanai 1 month norok jotono nijeni kolom twi tikhlaiwi je chini ha bubagra bini thansani chobao norok ek loge thansa khai bono kwplai khai tisama bagwi norok puilano norokno ang jotono hambai rwo. Tei tabuk kwplai tongkha, tei chwng thansani phan bo phunukha kwplai wngwi. Tabuk wngsuk bai simi chini samung paiyakho, bwskango chini je Greater Tipraland demand, o demand no naiwi je chwng chini andolon, omono double teibo jordar ma khainai chwng bwskangni salo, je agini theke chwng actively khe chini ha bubagra chini bagwi je choba khai tongmani Greater Tipraland ni bagwi, bono teibo phan rwui, chwng bono logi rwui, chwng sara Tripura ni andolon kwrak khe ma tisanai. Omono ang o sara Buddhanagar Wakinagarni joto lukurokno koyo, phaidi chwng sorkarni je sorkar je VC chari rwkha chini Tipra Mothano, omoni logi chini andolon bo kwrak khai tisalainai bwskangni salo. Administration ni samung administration khainai, songothon ni samung songothon khainai. Omono bwskangni salo je administration twi je chini TTAADC sorkarni twibo joto developmental samung je khaijaknai, bwskangni o koyek din ba ek dui mas ni bisingo joto samung start khai rijaknai, chengwi rijaknai samung khainani. Omoni logi ang joto leaders, je local leader jotono koyo, chwng Greater Tipraland ni bagwi choba bo chwng chini andolon bo teibo jordar ma khainai. Chini Greater Tipraland ni chini paithak choba, o Greater Tipraland maya sak chwng jotono thansa tongwi chini thansani phan teibo ma phunuknai chwng. Omono bisi jora naharliya, last kok omono koya, chwng je bagwi thansa khe phunukha, chini Tiprasa dopha, chini thansani phanni bagwino tini chwng sorkaro phaikha, tabuk bwskangni salo haikheno thansa khe tongwi chini Greater Tipraland ni mannani lamao bo chwng kheno hai chini ha bubagrano bo logi rwlainai. Chini ha bubagra bini joto kisu yakarwino chini Tiprasa dophano mwthangna bagwi bo tabuk rohorjak, bono chwng wngkheno ukulukgwi chwng bono phan ma rwnai, tei bwskango bo chwng bwskangni salrokno bono wngkheno chwng phan kwrak khai ma tisanai. Tei o Greater Tipraland ni demand no bisi din baluk glak, chwng tai kisani bagwi actively khai chwng jotono thansa khai phunugwi chini Greater Tipraland ni je chobano teibo andolon jordar khainai bwskang salo. O kisa kok sai kok oro pairwno Tipra Motha ayuk lokthung, chini ha bubagra ayuk lokthung. Belai belai hambai chini sir, borom gwnang sir rwneno. Hadi chwng haino kok lam khe khalainai. Chwng tabuk kok sainai chini borom gwnang sir, EM chini Rajesh Tripura, tei Phichai. Bono o jorano yapharwi rw. Lephukha Tipra Motha bai songchajak tinini o panda, o pandani chini achukpha okra, phai manjak phaijak chini TTAADC ni CM, borom gwnang Borom gwnang Purna Chandra Jamatia, o pandao phai manjak phaijak, borom gwnang MDC, o constituency ni Runelda, phai manjak phaijak, borom gwnang MDC Sudhakar Koloi, oro phai manjak phainai chini okra, most senior, experience gwnang, borom gwnang Omor Debbarma, phai manjak phainai joto lama, hakchal, Sampani, o area ni joto okra, chakra, ani takhuk, bukhuk, jotono paiphlaiya hambai. Tini o program organize khainai organizing committee no bo paiphlaiya hambai, ang jotono khulumo. Chwng tini o TTAADC o power capture khaiwi TTAADC hwnkhe Tiprasani ha, Tiprasani ha khe Tiprasani sason mangnai. Abo chwng tini swrai swrai phunugwi rwkha, o TTAADC o chwng power chwng segwi nasinai, buini yakni chwng buini yago tongliya, chwng buini odino tongya hinwi. Abo kaisa chini thansani achievement. Chini thansani bisingtwi chwng phunugwi rwkha. Chwng tini MDC, EM, CM abo torya takhukrok. Chini naharmung Greater Tipraland, a Greater Tipraland hinkhe Tiprasano mwthangnani, Tiprasano phiyoknani, buini yakni, buini odini chwng sadin wngnani kaisa lama. Greater Tipraland ni bagwi chwng nangkhai anytime chwng 1 second ni bisingo, within 1 second chwng resign rwna chwng resign rwna. Chini o PG school chwng bebak jotono chwng yakarwi phainai. Chini Maharaja tini swrai swrai phunugwi rwkha. Bo chair nangya, power nangya, mungsa nangya bo. Bini naharmung kaisano chini oro Tiprasarok, chini abo ha chwng tini buini odin ma tongo, aswk sal romwi. Chwng tangwi chwng chini ha tongwi tei buini odino tongnai. Chwngno sason khainai. Aboni bagwi chwng Greater Tipraland nango. A Greater Tipraland no bwskango birat kotor choba khaijaknai chini Bubagrani under leadership bai takhukrok. Greater Tipraland wngthung, jesa wngthung, chini Bubagrani under leadership o hwnkhe mungsa samung impossible kwrwi. Abo sarai sarai thanai last TTAADC.